Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hálotor babote hoiyum buli acá gorír. Aijja 28 tarík Julai 2025, aijjar hóbor óilde 17 ori foijjonto Rohingya Bangladecór mazé ozibólla saiyé dé iínoré doriyat báca diyé dé iínoddá Rohingyar lidarcipor sitoré haráhari gorér, koumor moksod zani nofaredde iínoddá Thailandodda Kembodiyar dormiyanir mazé larái tiya gorái razinamar mazé aibar entezamor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, itarar uore Mog bagiye din bodin hódor baáre zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla bordac gorí nofariyóre nizor jan basaibólla Butidongottún, Mongdottún Rohingya ókkol dalal ókkolóre thiañ diyóre endilla Bangladecór eçake faraibólla saádde endilla Rohingya 17 ori foijjonto Bangladecór BGB ziín asé itará wafes goilto nodiyóre wafes diyé dé yíanoré zana giyé, ar hítara Bormát goli nofari ehón doriya mure bácedde yíanoré yó hóbor faa giyé. Goto 25 tarík Julai 2025 or din ziín niki Mog bagir torfóttun banaiyé dé gaiththá ókkol asé, itará 130 zon foijjonto Rohingya diínoré ekzonor fisé 7 lak thiañ dóre gáñth bará loiyóre Mongdottún ziyán niki Zailla Diya buli hoi asé, yíanor mazé buth loiyóre añçai legiyé, ar diya yíanottún abar buth loiyóre raitbór héndilla buthot tará bizi foriyóre kessúye gúndaile zaiyé, kessúye noza, endilla hálotor mazé binna goríyóre fozoror tódde thaimor mazé, yáni raitor 4 bazi ziín gaiththá ókkol asé, itará Rohingya beggúninore Bangladecór eçake lizaiyóre e sinar mazé faní endilla lamai diyé, lamai donor baade ziín Mog bagiye banaiyé dé ziín niki gaiththá ókkol asé, itará 130 zoinna Rohingyar ziyán niki buth ókkol asé, yíanoré théla diyóre wafes zailé goiyó. Rohingya ziín asé hítara Bangladecór héçake golibólla kucíc gorédde éçe. Ziín niki BGB ókkol asé endilla kingsong gorédde, itarar torfóttun Rohingya iínoré dekíyóre Bangladecór ikká goilto nodiyóre wafes bair gorí diyé. Baade ehón Rohingya hín Julai macór 27 taríkka binna sóore ziín niki BGB ókkol asé, itará gura fuain, beçiyain, baade bura manúic endilla beggúninore BGB r torfóttun endilla wafes foóñsai diyé. Ar ehón hítara beggúnin no Bormát ózi faijjé, no Bangladecót ózi faijjé, hítara mazé maijja ehón toitta ziyán niki diya asé, zailla diya, yíanor mazé, zóror mazé bizer ar honókkada ottún sóori nái de endilla thaimor mazé tará becá beci bizer, duk tokolifor mazé zindigi gorér. Ar éçe dud háde fuain ódda asé, bura manúic ó asé, beca diyattún endilla zór beci donor zoriya, ende kessúttun zor uiththé, kessúttun thánda óiye, kessúttun hañcí giyé goi, endilla hálot loiyóre tará samna gorér. Ar hítara honókkada sára faibar rasta nái, tará Bangladecí buli hoi Mog bagiyó nogolar, ar Bormaiya buli hoiyóre Bangladecíyo nogolar. Yíanor hálotor mazé Rohingya hín zailla diyar mazé becá beci duk tokolifor hálot loiyóre samna gorér. Ar diya híanor mazé ehón asé de Rohingya hín beca diya Butidongor mazé tákito de Rohingya, ítara héçe háidai nofariyóre ar Mog bagir zulum ottasari ar thiañ ókkol becá beci dhimand gorédde iínoré di nofariyóre nizor ze kessú asé e kessú bisiyóre endilla oinno decór mazé zaiyum boi, hom az hom fetthó óile, zannán óile basibó en hoiyóre aiccé de héçe tará ehón addán huoñtor mare bazi giyói, ar héçe bútore kessú Mongdúro asé, ehónor hálotor mare dhoilla bodhoilla torika loiyóre Mog bagir torfóttun Ruáingar fuain ókkol dóri dóriyóre lizar goi de iínottún basibólla yó kessú kessú Mongdur Ruáinga ókkoló héndilla tarár fúañti dáiyore aiyé de hítara yó bazi giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ehónor hálot mutabek Mog bagir torfóttun ziín zulúm ottisari ókkol Mongdu Butidongor mare din bodin hódor baáre gorí féler, iínore bordac gorí nofariyóre ze zikká fari híkkattún zannán óile basaiyé na, endilla hoiyóre becadiya Ruáinga Bangladecór hérake sára lebolla kucíc goillé yó Bangladece endilla bordaroré bon gorí felanor zoriya Ruáinga hín doriya mure báciyóre becá-becí duk tokolif loiyóre sámna gorédde yíanor yó dahá za. Ehá, zettót mare Ruáinga koum din bodin ódode Arkanor mare duk far, ar duniyatiyar mare activism gorér buli hoi, Ruáingalla ham gorér buli hoi, dhoóñr dhoóñr social mediar mare hotábattára hoitó de itará. Endilla zettót mare beggílla kucíc gorí saiyé tará ham gorédde ettún ek fúçadda Ruáinga koumolla faida no de dekíyore. Ruáinga koumolla ham gorá foredde Arkanot, ar zeçé dekí Ruáinga asé, eçé gorá foredde yíanoré zaniyóre, tará dec bidecót táiyore becá-becí guzori saiyé ham no de yíanolla buliyóre, endilla ziín niki Ruáingar activist leader ólar itarár torfóttun kemot zaiyóre, zeçé ham gorá fore, héçe akhérkar mojburir sáte Ruáingar kemot mare zaiyóre, tará héndilla uggúa noiya organization banaiyóre, ziín niki agor furan torika asé, ibáre estemal goríbolla kucíc goijjé, kintu Ruáinga ókkole endilla organization banade iínoré kobul nogoríyore endilla becadiya yé criticize ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Ehá, ziín Ruáingar activist leader asé, itará Ruáinga koumor pablike ki saádde, pablikottú lagedde ki, ar pablikottú óiye de ki yíanoré zaniyóre yó kessú nozane fán goríyore endilla tarár torfóttun ham ókkol gorér. Kiyólla hoilé, ziín niki Ruáinga ókkol Arkanor zominor bútore edda ar Bangladecór kemor mare asé, itará bec majority ye hoódde añáráre maijjé, haitté, kuitté, iínor bodola añára loiyó. Ar decór mare 10 zone maijjé de híinor bodola ekzonor lizaiyóre sáza dile, iínor mare añárattún bodola no furaibó, ar añárar hók ó añára ar zone dibo hoódde híanor mare honóttor mare faiyum de nái. Ziyánottú niki añára mehénnot goríyore, lou félai, kún félai, nizor bái boinain hótom óileyó kurbani diyóre añára ziyán niki faiyum, yián duk gorí loiyí de hísabe añárálla kodor óibo, ar mehénnot gorí loiyí de híanor mare ar zone oñl tuliyó hotá hoi no faribó, foram maiyóre loibolla honóttor mare no óibo. Ehá, Ruáinga koumor ziín niki pablik ókkol asé, itarar mindset ore itara ót faileyó mindset híba mutabek no zaiyóre endilla gorí farene dhoilla bodhoilla bosór bosór kucíc gorér kintu noór. Kiyólla itara magedde international community ttún ar Mog bagittún, Bormar hókumotottún. Itara bos magedde, nodile añára mariyóre loiyum yián nohór, yiánolla buliyóre. Ehá, itara de niki activist leader asé, itara hoódde Mog bagiye Ruáinga koumore bañdí bañdí eijjé, zulum ottisari ókkol goijjé, hé tunor mare din bodin ódde haçeró mariyó féler, endilla thaimor mare Mog bagire, "E tiya, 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 ekkena gorí tiya, tui no maris ni, tui añáre citizenship de, añáre hók de, Ruáinga man," en hoiyóre itara híyan fusár lodde. Endilla thaimor mare tara zodi mara foredde ziyán niki tara target asé, Tuáñmiya Nainge ziyán target diyé, yiánore nogoríyore Ruáinga iíne hátkana statement niyalaiyóre ziyán niki hoór, yián honótto manibó de yián honó gura fuak báiye buzíbo né. Yalla tattú bol asé, átiyar asé, íte honótto mare nobuzé. Ar ziyán niki tara target ókkol loiyé iín hámaka hótom goríbo, Ruáinga koumore, zettún foijjonto Ruáinga koumore buzí nuaiyé, ehá buzí nuaibólla, iín beca beci foicá ókkol hósta gorér Ruáinga koumor bútore, fozzat bazai diyóre, ezzone ezzonor ducmon banai, nizor komzuri banai félaibolla buli kucíc gorér. Kiyólla iín tará yar age lóti mindset gorí diyé, kessúre síçor lalsi di, kessúre ikká lalsi di, kessúre tabbe banai, endilla gorí gorí yóre, endilla tará bák bák gorí félaiyé Ruáingga koumoré. Saádde óite gile, ehón Ruáingga koum ek lombor ducmon Mog, Borma ar hókumot. E tinúa Ruáingga koumor ducmon, kintu hítarallá zeddúr ducmonir ham ókkol gorá foittó, iín nogoríyoré, nizor koumor bútore endilla fozzat ókkol bazai di nizor koumoré koume yáto ekkená gorí hotá federa hoilé mottor dhañr gorí galali goré, yáto honó uggúa gurúfor uzu hoilé mottor ítare beiman bórdhilla gorí yóre hoói. Iín añárattún híba honó ódde Ruáingga añárar báiya, kintu íte añár demak mutabek, añár monca mutabek nosolodde yíanolla buli yóre edún galali gorá zar. Há, híinoré din añárar siyasotdar, politician hoó, itará buzíleyó, tará kintu diyan loi niki soler, yíanor mare ódode namó asé, hamó asé, feçó soler, endilla de hísabe tará ódode óile óggo moille moroggo de en hoiyóre nizam táke. Kintu practically ham gorá foredde óite gile Ruáingga koume saádde, Ruáingga koumor ham hoçé, iín saá foré. Ruáingga koumor asól hók óilde duk faiyé dé, zulum háiye dé, hók ziín niki sáf gorí loi félaiye dé iín hoçé Arkanot. Endilla óile hamó gorá foribó dé Arkanot. Hal loiyóre gorá foribó, zen tará niki zulum háiye, zen tará niki wafes zaibolla, nizor hók loibolla, ar azadi sar, itará loiyóre gorá foribó. International community ttu demand gorí, hók magi, onotton noóibo. Onorá hás goríyoré zibá niki ARSA, ARSU, ARA, baade Islami Mahaz, iín cóñço buli yóre honíkka nobuijjó. Itará ziín niki átiyar dóijje, iínor mare tará zodi sóiyi gorí ham gorédde óite gile, tará Arkanor zominoré sáf gorí loi faribó, kintu mehénnot gorí koumor waste ze kessú báiyaindí átiyar dóriyoré Arkanor zominor mare ham gorér, itará behi rude. Añára ziín niki social media mare guzorir, iín beggún faltu ókkol, añára kessú gorí no fari, diyór hotá hoi faridde, yáto nobuzé de yíanoré buzái di faridde. Ziín niki nizor jan loi, ziín niki risk kelar, hítara óilde Arkanor zominor murar mare zindigi goré, endilla zoror mare de tará duk tokolif goríyoré zindigi goré de, itará be Ruáingga koumor hero. Ar international community re bisar diyattún aró tará báiyaindóre zodi bisar dita, ódode ekkená gorí óile hamot aitó. Há, ziín niki social activist ókkol hoódde itará, tarár uzu kessú falda báiye, kessú Ruáinggar fuain ziín lekáfora kessú goijjé, itaráre oinno decór mare lizaiyum boi, tuáñráre endilla endilla goríyum, eén goríyum, tuáñra endilla activism goródde óite gile oinno mikká settle ói faribá, endilla hoi hoi lalsi diyóre banaiyóre tarár uzu goijjé. Kintu majority Ruáingga ziín asé, iínoré loonnan beca beci zoruri. Ruáingga koume saádde ki, ar Ruáingga koumottún lagedde ki, ar Ruáingga koumor ziín niki mindset asé, ibá hoóikka giyé dé, yíanoré buzíyoré ham gorédde óite gile, e leader ziín asé, itarár zuta fusíbo Ruáingga koume. Kiyólla hoilé, e nojuwan fuain híinoré dorbodor activism ín nocíkaiyóre, Arkanor zominor mare, Arkanor zominoré hoóikka luwa foribó de, loiyóre hefazot hoóikka goríbo de, iínoré zodi thaimor uore itará activist ókkole cíkaitó, etodine añárar Ruáingga koume bout zaga ókkol loi faittám, endilla buli hoiyóre, endilla Ruáingga ókkole hoódde dahá za. Iín óilde Ruáingga koumor ehónor hálot. Baade ziín niki Thailandot ba Cambodia asé, itarár dormiyani mare yián to ek háfta foijjonto óiye de, endilla larái ókkol, dini mikkáttun larái ókkol solér, ek dháke to ek dháke border mare beca beci endilla solasoli ór, endilla hálotor mare, zibá niki Amerikar President Donald Trump asé, ite duni decoré endilla telifon goijjé, tuáñra tuáñra tebilor mare aiyóre mamela hál goró, ar zodi mamela hál nogoródde óite gile, tuáñra duni dec loiyóre ziín niki sódorir hotábattára ókkol solér, iínoré tíya gorá félaiyum, endilla hoiyóre domki ókkol diyé. Yiánolla buliyóre border mare ziín niki fozzat ókkolor iínoré hótom goríbolla buliyóre Thailandot ba Cambodiar ziín niki leader ókkol asé, itará aijja Malaysiar Kuala Lumpur mare hás goríyóre ziín niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibár torfóttun mazóttu tíyaiyóre mamelare hál goríbolla buliyóre uggúa entezam goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar Thailandor zibá niki toitta Prime Minister Phumtham Wechayachai zibá niki asé ibá dá Cambodiar Prime Minister zibá niki Hun Manet, zibá niki Hun Senor fua, itará dunúzon ar kessú hókumotor usol tokka zimmadar ókkol dá military zimmadar ókkol beggílin miliyóre aijja 10 bazi zibá niki Malaysia toitta ASEAN decór uggúa hísabe zimmadari adai gorédde íbar éçe zaibou, ar Malaysiar torfóttun dormiyani tákiyóre mamelare hál goríbou buli hoiyóre Malaysiar hóboror mazé leikké dé yíanor yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Thailandor toitta Prime Minister asé, íbar torfóttun hoódde Thailandor ziín niki militaryr leader ókkol kessú, baade siyasoti leader ókkol kessú, zimmadar ókkol aijja 10 baze Kuala Lumpuror mazé foóñsiyó. Ar ziín niki Cambodiar torfóttuno hás goríyóre tará zimmadar ókkol zaibou, ar larairi tíya goráibar babote hotábattára solibóu, ar mocora híbar mazé nize baze uçíbou dé héndilla zibá niki Jiraku asé, íbar torfóttun hoódde mamela iínot fózzattin hótom ówa foribóu, kintu hótom óileyo Thailandor torfóttun asé dé zaga híinottun 1 inci dá wafes nodibóu buli hoiyóre yó héndilla Thailande hoódde dahá zar. Ar héndilla Julai macór 27 tarikká Thailandor dá Cambodiar dormiyanir mazé ziín niki bordaror mazé asé, héndilla mukabela yó lagatar soledde dahá zar. Aijja 28 tarikká tará mocora goillé yó mamela yían Malaysiar torfóttun hon torika loiyóre hál gorí de, ar ziín niki héndilla hál no óite gile Amerikaye ziín niki sódori sanction ókkol asé, iínore mari zaibóu buli hoi Donald Trumpor torfóttun dómki yó diyé dé yíanor yó dahá. Añára Rohingyar hóbor gán saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.